Sevgili dostlar, Eda Keske ben. Bugün hayatımızın kontrol ve sorumlulukları üzerine konuşmak istiyorum. Şöyle bir düşünelim. Başımıza gelenlerin suçlusu kim? Devlet, ekonomi, patronlar, eş, aile, komşular, çocuklar, ebeveynler, belediye başkanı, komşu, artık her neyse. Sorunlar yüzünden başkalarını suçladığımız sürece hayatımızın kontrolünün başkalarının da elinde olduğunu kabul etmiş oluruz. Şu anda hangi durumdaysak emin olun tam da istediğimiz durumdayızdır. Bunu nasıl mı sağladık? Kimi zaman kendimize laf ettik, kimi zaman kendimizi başkalarından küçük, kimi zaman kendimizi başkalarından büyük yaptık. Eğer sorumluluk almaya istekli ve hazırsak, İstediklerimizi kolaylıkla elde edebiliriz. Biz hep bahaneler üretmeye, kötü giden şey için başkalarını suçlamaya çok fazla eğilimli bir insan varlığıyız. Sorumluluk almaya hazırsak eğer, öne çıkmaya, dikkat çekmeye de hazırız demektir. Artık üretken, elinden hiçbir şey kurtulmayan bir insana dönüşmeye razı olmuşuz demektir. Emin olun bugün yaşadığımız her şey, dün attığımız adımların sonucudur. Gitmediğimiz bir görüşme, başlamadığımız bir iş, edinmediğimiz bir çevre ki bunlar kimi zaman komplekslerimizden olabilir, kimi zaman egomuzdan olabilir, kimi zaman tembelliğimizden olabilir, olabilir de olabilir. Her zaman bahaneler vardır. Her zaman neyi yapmalıysak birçok sebep öne sürebiliriz. Başarılı olmak için önce kocaman bir umuda sahip olmak gerekir. Umuda sahip olduktan sonra o konuda yapmamız gerekenlerin neler olduğunu bulmayı, bazen hissetmeyi, bazen o şeyi olmamız gerekir. Kontrol aslında her zaman bizde. Gerçekten inandığımızda bunu sağlayabiliriz. Buradaki bahsettiğim kontrol, her şeyi kontrol etmekle ilgili değil. Hani evde çocuğumuzu kontrol, annemizi kontrol, onu kontrol, bunu kontrol, bunlarla ilgili değildir. Sadece biz sınırlarımızı doğru çizersek, doğru ilişkiler içinde olabiliriz. Vücudumuzun kontrolü bizdedir. 3 tabak yemek de yiyebiliriz, 1 tabak yemek de yiyebiliriz. İlişkilerimizin kontrolü bizdedir. Biz izin vermediğimiz sürece bizi incitemezler. Ya da o sırada biz incindiysek, bu mutlaka içimizdeki bir yaraya parmak bastığı içindir. Yaramızı görelim, dönüştürelim. Korkuların kontrolü bizde. Eğer bunu çözemiyorsak, çözüm yolları aramak yine bizde. Zamanın kontrolü yine bizde. Her anı değerli kılmayı da seçebiliriz. Her anı şikayet edip ya da hiçbir şey yapmayarak tamamen ziyan etmeyi de seçebiliriz. Zihnimizin kontrolü de bizde. Aslında dışarıdan gelen birçok zihnimizi bulandıracak şeyler var. Reklamlar, televizyonlar, frekanslar, belki chemtrails'ler. Ancak biz bünyemizi kuvvetli tutarsak, sürekli pozitif, yapıcı düşünmeye odaklanırsak, beynimizi dış etkilere kapatmış oluruz. Ve her gün şunu düşünelim ya da söyleyelim. Bugün bana iyi şeylerin gelmesine izin veriyorum. Sürekli zorunluluktan işlemeye eğilimlidir toplumun genel düşünce yapısı. Tabii ki biz de kolektif bilinçten çok etkileniyoruz. Düşüncelerimizin %99'u bize ait değil. Kendimizi bize uymayan,
ilerlememizi engelleyen bir düşünce, vesvese içinde bulursak, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait diye sorarak kaynağa gönderebiliriz arkadaşlar. Yapmak istemediğimiz birçok şeyi yapmak zorundaysak ve bunlardan kaçıyorsak, unutmayalım, o yapmak istemediğimizi yapmak zorunda olduğumuz duruma da kendimizi biz getirdik. Diyelim ki sevmediğimiz bir işe sahibiz. İşe gitmek zorundayım. Şu insanlara katlanmak zorundayım vesaire gibi duygularımız çok yoğunlaşır bu durumda. İyi de o işi de biz seçtik. Daha cesur olup daha eğlenceli bir yöntem seçebilirdik. Bizi tanımlayan, kim olduğumuzu anlatan ve hangi yola gideceğimizi bize gösteren gerçekten şikayet etmeden severek yaptığımız işlerdir. Biz neleri severek yapıyoruz? Ne olsa mutlu olurduk. Neyi geliştirsek bugünden bir adım önde olurduk. Bunlara yoğunlaşalım. Birçok arkadaşımız birçok eğitimler alıp hayata geçirememekten şikayetçiler. Kim tuttu? Kimse. Bunun içinde ya yeterince kendine güvenmemek, ya inanmamak, ya bazı korkular, onaylanmama, reddedilme, başarısızlık, bir sürü çeldirici implantlar arka planda çalışabiliyor olabilir. Hata diye bir şey yok bana göre. Hata olarak düşündüğümüz şeyi yakından inceleyelim. Öğrenmenin bir yolu olarak görebiliriz onu. Yani hata bir öğretmen gibidir. Bir şeyi yaparken neyin işe yaramadığını, nerede sendelediğimizi bize gösterir. Yani öğrenmenin bir yoludur. Lao Tzu diyor ki, başkalarını fetheden güçlüdür. Kendini fetheden ise kudretlidir. Evet, hayatımız için seçim her zaman bizde. Her daim birilerini suçlayarak, kurban bilincinde kalarak böyle de devam edebiliriz. Hiçbir şey yapmamak için bahaneler üretebiliriz. Ekonomi, devlet, ülke, şartlar, eğitim, yani ararsak yüzlerce bahane bulabiliriz. Ve her bahane bizi kurban bilincinin içine biraz daha atar. Lütfen ayağa kalkalım. Sorumluluğumuzu elimize alalım. Kurban bilincinden özgürleşelim. Kurban bilinci gücümüzü başkalarına vermek, kendi gücümüzü yok saymak ya da görmezden gelmektir. Hayatımızın tek hakimi olmamız için neler mümkün?